Media sosial bukan lagi sekadar ruang berkongsi cerita, tetapi cermin cara kita berbahasa. Penggunaan singkatan tidak standar semakin biasa. Ejaan salah dianggap tren. Fenomena ini menimbulkan isu linguistik yang serius. Belajar keliru tentang tata bahasa, kesilapan ejaan dibawa ke penulisan akademik, dan akhirnya kualiti bahasa semakin tergugat. Dalam era globalisasi ini, bahasa Melayu bukan sekadar bahasa komunikasi semata. Ia merupakan lambang jati diri dan juga warisan bangsa yang harus kita pelihara. Namun, seiring dengan majunya dunia pendidikan, semakin besar pula cabaran linguistik dalam dunia pendidikan. Hal ini terutama dirasai oleh golongan tenaga pengajar. Kadang-kadang kan, saya pun bingung dengan ejaan dan tata bahasa. Kenapa? Sebab depan media sosial, orang suka tulis suka aja. Cikgu pun keliru, macam mana mau betulkan itu kesalahan? Ya, betul-betul lah. Aku pun selalu menggunakan bahasa Raja. Tapi bila dipikirkan semula, saya rasa kita lupa sudah macam mana penggunaan bahasa Melayu formal. Bahasa Melayu ialah bahasa ilmu dan bahasa kebangsaan kita. Persoalannya, bagaimanakah kita memperkasakan bahasa Melayu agar kekal relevan dan diterima serta dihormati dalam era moden ini. Oke, baiklah, hari ini kita akan belajar tentang imbuhan kata kerja. Siapa sini yang boleh bagi contoh perkataan yang menggunakan imbuhan men? Mengkaji. Betul tak cikgu? Mengkaji. Sebab saya pernah baca dalam Facebook. Itu yang sering berlaku sekarang. Kadang-kadang kita terpengaruh dengan perkataan yang digunakan dalam media sosial. Tapi dalam penulisan resmi kita harus menggunakan bahasa yang betul, oke? Jadi yang betul adalah mengkaji, bukan menkaji. Tapi cikgu, saya selalu dengan singkatan masa message. Contohnya saya jadi SY dan yang lain X mau betul X. Kadang dalam karangan saya lupa ejaan sebenarnya. Tidak apa-apa, yang penting kamu ada kesadaran untuk memperbaiki. Jadi di sini bahasa media sosial ini memang berbeda dengan bahasa penulisan akademik. Jadi kamu harus sesuaikan dengan situasi. Oke? Pada masa kini, kita melihat berbagai cabaran yang muncul dan mengancam kelestarian bahasa Melayu. Pengaruh globalisasi dan teknologi menyebabkan generasi muda kurang menggunakan bahasa Melayu dengan betul. Mereka lebih gemar menggunakan bahasa campuran dan singkatan dalam komunikasi harian. Serta terdapat juga penggunaan bahasa lain seperti bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Selain itu, kurangnya bahan bacaan berkualiti dalam bahasa Melayu juga melemahkan kemahiran ini. Inilah antara cabaran linguistik yang dihadapi dalam kalangan pelajar. Pengaruh media sosial, kekurangan kosakata dan sikap ambil mudah menyebabkan bahasa Melayu semakin dipinggirkan oleh pelajar, terutamanya di peringkat universiti. Bahasa yang indah akan hilang maknanya jika tidak digunakan dengan betul. Oleh itu, tanggung jawab kita adalah untuk menggunakannya dengan penuh kesadaran dan juga dengan penuh cinta. Cikgu, saya ada saran. Ya, Bibi, apa? Soalan saya kan cikgu, bagaimana cikgu mengatasi masalah penggunaan bahasa yang salah dalam kalangan pelajar? Sebagai guru, cikgu lebih suka menjadi contoh pada pelajar dengan menggunakan bahasa yang formal dalam setiap keadaan. Cikgu juga sering membetulkan kesalahan perkataan yang digunakan oleh pelajar. Selain itu, cikgu lebih suka menggunakan pendekatan yang kreatif seperti permainan bahasa, drama pendek mengenai bahasa, dan juga aktiviti interaktif supaya pelajar tidak bosan dan juga mudah memahami penggunaan bahasa yang betul.
Oke murid-murid, hari ini kita akan membuat latihan interaktif, yaitu rantai imbuhan. Di sini Cikgu mau kamu bina sebanyak mungkin perkataan berimbuhan daripada kata dasar, bantu, dan juga tulis. Coba mau jawab? Saya dulu, Cikgu. Saya dulu. Ya, Ini nih yang macam mending begitu kan? ya. Sebanyak mungkin yang kamu dapat. Ditulis, bertulis, menulis. Oke, nama Cikgu. Oke, nama betul. Vivi? Membantu, dibantu, membantu. Oke, betul. Sekarang ini kan macam bagus kan dia punya cara Cikgu mengajar. Iya betul. Daripada dulu Cikgu cakap sejak mana saya paham. Itulah tuh, kalau dulu kan macam bahasa Melayu ini bosan enggak? Betul. Pendekatan guru sangat penting. Apabila guru menggunakan kaidah yang menyeronokkan, pelajar akan lebih mudah untuk memahami dan menghargai bahasa Melayu. Cikgu, kenapa saya punya marka ini rendah? Saya sudah punya betul-betul. Udah, coba gunakan intonasi dan bahasa yang sopan, oke? Dalam proses pembelajaran, kesantunan berbahasa itu penting. Oke, Cikgu. Jadi Cikgu boleh serta di mana saya ada buat salah supaya saya boleh betulkan. Bagus, inilah yang Cikgu maksudkan dengan kesantunan. Cara kita bertutur mencerminkan kepribadian dan nilai kita. Mari kita tengok semula apa keterangan kamu. Kesantunan dalam bahasa bukan sekadar adab, tetapi juga merupakan kunci komunikasi yang berkesan antara guru dengan pelajar. Apabila kita bercakap dengan sopan, suasana akan lebih harmoni dan ilmu pun akan lebih mudah disampaikan. Oke, murid-murid, Cikgu mau tanya, apa cabaran ataupun isu semasa dalam memperkasakan bahasa Melayu? Saya, jawaban saya, bahasa Inggris sekarang semakin dominan dalam bidang teknologi dan pendidikan. Betul enggak? Tapi untuk pengetahuan kamu, kerajaan masih berusaha untuk memperbuku bahasa Melayu melalui dasar seperti dasar pendidikan kebangsaan dan juga dasar pendidikan digital. Bagi kamu pula, apa cara untuk memperkuat peranan bahasa Melayu? Saya rasakan Cikgu, kita boleh membuat video kandungan kreatif dalam bahasa Melayu, yang mana dalam video ini dia memaparkan penggunaan bahasa Melayu formal. Jadi ini akan meningkatkan kesadaran dalam masyarakat kita. Apa pendapat Cikgu? Bagus, Vivi. Ide yang bagus. Bahasa Melayu tidak akan hilang selagi kita menggunakannya dengan rasa bangga. Setiap individu memainkan peranan penting dalam memartabatkan bahasa ini di peringkat antara bangsa. Bahasa Melayu bukan sekadar bahasa komunikasi, Tetapi simbol identiti dan perpaduan bangsa. Kalau kita tidak memeliharanya, siapa lagi akan melakukannya? Kita
kita bersama-sama memperkasa bahasa Melayu untuk generasi yang akan datang. Bahasa jiwa bangsa.